gbɛi ni ji 22 yɛ Hɔmɔwɔ gbiɛŋ hiɛ aya. Progress. Lala, yitso ni ji 92, kuku ni ji 12. Jalɔ, aaafrɔke tamɔ tɛŋ ni eeeda tamɔ tɛŋ ni edaa tamɔ tsenedru ni maa Lebanon.